Dünyanın en iri hayvanlarıyla tanışın, sonuncusuna inanamayacaksınız. 1 numara at. Bu dev at sanki bir masal diyarından çıkmış gibi görünüyor. Geniş gövdesi, dalgalanan yelesi ve asil duruşuyla ünlü Endülüs atı yanına geçtiğinizde yetişkin bir insanı bile küçücük gösteriyor. 2 numara geyik. Bir sürücü yolculuk sırasında öyle kocaman bir geyikle karşılaştı ki gözlerine inanamadı. Neredeyse bir fil kadar büyüktü ve arabaların üzerine gölge gibi düşüyordu. Büyük çiftler bile onun yanında oyuncak gibi görünüyordu. Doğa bazen gerçekten aklınızı başınızdan alabilir. Sonuncuyu söylemeden önce, eğer uzaylı değilsen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bunu sadece gerçek insanlar yapar, uzaylılar asla. 3 numara kedi. Bu kedi o kadar iri ki neredeyse efsanevi görünüyor. Dünyanın en büyük evcil kedi ırklarından biri olan Maine Coon. Patileri kocaman, kuyruğu kalın tüylü bir ip gibi ve uzandığında koltuğun yarısını kaplıyor. İnsanlar onu sık sık vahşi bir hayvan sanıyor. Ta ki minik bir miyav duyana kadar. Peki senin evcil hayvanın ne?